thov xam phaj koj me ntsis. Laib ko. Koj lub npe hu li cas? Kuv lub npe hu li Faj no. Xeem Hmoob dab tsi? Yog xeem Hmoob Tswb os. Nyob qhov twg tuaj? Nyob rau Mees Xais tuaj na. Tuaj ua si ntawm peb lub zos Pus Xais Mees Npees no puas hnov lom zem thiab? Kuj hauj xwm lom zem thiab mas. Muaj tus hlub los tsis tau? Tsis tau. Tsis tau. Tuaj nrhiav puas tau tau tus hlub nyob ntawm lub zos no? Nrhiav tsis tau tau li os. Peb cov tub ntawm no tsis muaj coob na yom. Puas yog? Nrhiav tau na yom. Yog tias tsis tau muaj tus hlub no, thov koj tus lej xov tooj thiab puas tau? Laib mas. 56559929. Ua tsaug ntau na. Thov xam phaj koj me ntsis na yom. Koj lub npe hu li cas? Kuv hu Paj Zoo na. Koj nyob qhov twg tuaj? Nyob Nram Vias os. Ntshe peb caug ntawm peb lub zos Pus Xais no puas hnov lom zem thiab? Lom zem mas. Puas tau muaj tus hlub? Tsis muaj. Ua tsaug ntau na. Nyob zoo. Nyob zoo. Thov xam phaj koj me ntsis na yom. Koj lub npe hu li cas? Kuv hu Ntxawm. Ntxawm los? Xeem Hmoob dab tsi? Hmoob Yaj. Los nyob qhov twg tuaj? Nyob Mees Hub no. Nyob Mees Hub tuaj los? Nyob lub zos twg? Peb nyob Npab Nab Fas. Tuaj ua si ntawm Mees Npees, Npab Pus Xais Mees Npees no puas hnov lom zem thiab? Lom zem thiab. Puas tau muaj tus hlub ne? Tsis tau muaj. Tsis tau muaj los? Tsis tau muaj no thov npawb xov tooj thiab. Laib mas. Npawb xov tooj yog 02091261468 os. Ua tsaug ntau na. Nyob zoo, xam phaj koj me ntsis na yom. Laib mas. Koj lub npe hu li cas? Kuv hu Maiv no. Xeem Hmoob dab tsi? Xeem Hmoob Vwj. Nyob qhov twg tuaj? Nyob Cas Tais tuaj. Cas Tais, Mees Hub. Tuaj ua si ntawm peb zos Mees Npees, Xiav Nroos Xais, Npab Pus Xais no puas lom zem thiab? Kuj lom zem thiab. Puas tau muaj tus hlub? Muaj. Tus hlub kuj tuaj no tej? Tuaj kawg nyob ntawd. Zoo siab na yom, zoo siab nej tuaj koom tsiab peb caug nyob rau peb zos Pus Xais Mees Npees Xiav Nroos Xais no na yom. Ua tsaug ntau. Nyob zoo, thov xam phaj koj me ntsis thiab yom. Koj lub npe hu li cas? Hu Zoo no. Xeem Hmoob dab tsi? Xeem Hmoob Lis os. Tuaj ua si ntawm zos Pus Xais Mees Npees no puas hnov lom zem thiab? Lom zem mas. Nyob qhov twg tuaj? Nyob Ub Doos Xais tuaj. Tam sim no tab tom nce npas no koj xiam team twg? Kuv xiam team liab liab, team Nas Tso liab liab, team liab liab yog Ub Doos Xais, Mees Xais. Puas tau muaj tus hlub? Tsis tau muaj. Thov lej xov tooj thiab puas tau? Tau mas. Hais saib. 020 ces 9634573 os. Ua tsaug ntau na. Nyob zoo, koj lub npe hu li cas? Kuv hu Ntxawm. Ntxawm los xeem Hmoob dab tsi? Xeem Hmoob Vaj. Tuaj ua si ntawm lub zos Pus Xais no puas hnov lom zem thiab? Kuj lom zem thiab mas. Lom zem thiab los? Koj nyob qhov twg tuaj? Kuv nyob Mees Hub no. Nyob Mees Hub tuaj los? Puas tau muaj tus hlub na? Tsis tau muaj. Tsis tau muaj no thov koj tus lej xov tooj thiab puas tau? Laib mas. 55012675. Ua tsaug ntau na. Thov xam phaj koj me ntsis na yom. Koj lub npe hu li cas? Kuv hu Doob Ntxoo no. Xeem dab tsi? Xeem Thoj. Tuaj ua si ntawm zos Pus Xais Mees Npees no puas hnov lom zem thiab? Lom zem mas. Lom zem thiab los? Muaj tus hlub los tsis tau? Muaj los. Muaj los. Yog muaj lawm ces tsis thov lej xov tooj na yom. Koj nyob qhov twg tuaj na? Kuv nyob Nas Vas os. Nyob Nas Vas los? Ua tsaug ntau na yom. Ua tsaug uas nej tseem tuaj koom peb lub tsiab peb caug nyob rau peb zos no thiab yom.